Film o żółwiach zaciekawiłby Cię. Ten film odpowiedni w takim razie jest. O tak, odpowiedni jest. Oto żółwie. Czy chcesz je zobaczyć? Bo oto odpowiedź możesz. Tam jest drugi żółw, a czy trzeci w rzeczywistości, ale miała wam pokazać w innej kolejności. Największy żółw ze wszystkich trzech to właśnie ten żółw. No, gdzie żółw prawie wcale się nie rusza, bo jest taki duży, ale widać, że się okręca, więc żyje. Teraz czas na pozostałe dwa żółwie, które pokazywałam wam już na początku. Oto one. Ten mały, mój ulubiony żółwik. Przyniosłam do tego małego żółwika. On tutaj, widać, że nie ma tutaj łapki połowy, ale jest żółwiem. Zapraszam do żółwikoła, żeby dołączył żółw tam jakiś jeszcze. Dołączą kiedyś żółwie inne tu. Na razie obejrzeć można je. Żółwie, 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 żółwie. To są żółwie. Zapraszam do obejrzenia psa. Pies Kira tuż przed nami. Można iść do Kiry, jeśli jest. Jest Kira. A oto przed wami panna Kira. Kira, Kira, zapowiedzi piękna. Kira. To jest Kira. Kiruś. Piękna, brązowo, biała Kira. Chciałaby Cię kiedyś poznać. Kiru. Oto było pokazanie Kiry. Kiruś. Kiru. Kiruś. Kiruś. To Kira właśnie jest nasz
najlepsza Kirka. To jest dobra Kira. Dobra Kira.